Anana bakathixo uhambo olu yawana enqaleko uthumphela lwethu waqhawuka phakathi umkhombe wema uPawulos bendiniqalele kodwa musana ukuhika ngoba apha phakathi kwenu akukho namnye oyawulahlekelwa kumphefumlo wakhe kumkhombe wodwa ozakonakala kasoba ifuna uba yintoni nale nto kanti uyesu uza apha kwenkunku banana bakathixo bekhala abazalwane uKhathalina sitshabalala banana bakathixo wafela uyesu ndiva uPawulos okanye uPetros xa isithi uba nguwe Nkosi itshondise hamba phezu kwamanzi wema uyesu isa Petros kasoba bazalwane ifuna uba yintoni le